Ćao drugari, moje ime je Jovana Vidojković. Učenica sam 4. razreda osnovne škole Dimitrije Todorović. Na današnjem času učit ćemo tehniku crtanja ugljenim štapićima. Za početak, šta su to ugljeni štapići? Tako, verujem da većina vas zna šta su ugljeni štapići. Ako ne znate, sada ćete čuti i saznati nešto o njima. Za razliku od olovke, koja tvrđe ugljene štapiće odlikuje mekoća. Stoga je mnogo teže raditi njima nego grafitnom olovkom. Ugljeni štapići se može pronaći u knjižari. Ugljeni štapići se koriste najčešće na kartonu ili pak papiru. Najbolje je raditi na pak papiru. Pak papir možete pronaći u knjižari isto kao i ugljeni štapići. Ugljeni štapići izgledaju ovako. Nažalost, mi smo se približili kraju ovog časa. Nadam se da ste uživali isto kao i ja. Do sljedećeg viđenja, doviđenja drugari.